foredde bái, beggúnottú, zedugún niki Rohingya koum asé, onora nizottú suk asé, demak asé. Duniya yiánor mazé zedún niki dec ókkol asé, héçe bútore honó ekkán na ekkán decór bútore asó. Ebbe nái hoilé dé Arkanor zominor mazé asó, zeçé niki genocide soler ór. Zaga yiánor mazé dé onora suke dekíba, oinno uggúa zatoré zetará genocide nahár, hítara hondilla gorí solafira gorér, ar tará gorér de híyan kongori gorér. Tará añçer, nacer, rastat zar, gari solar, ukká gorér, ikká gorér, bout dhoilla kúci aci dekíba, restaurant-or mazé uçé, eçé kúci gorér. Montor, hítara híyan gorí farer de kella, tarár family-r bútottu, ar tará nize duk gorí, mehénot gorí, kucíc gorí, azadi ziyán, ziyán nize azador sáte zomin yíanor mazé nize manúic ibáre dekór, zedur azadir sáte solafira gorér. Azadi híyan manúic ibáye, híbar koume, híbar decíttaiye, tará híyan zuraiyé de zomin yíanor mazé. Ar híyan de asé zedún niki tarár fulic óite, militari óite, zedugún asé, ín beggín zomin híyanor mazé tará zuraiyé de. Ar azadi loibar cómot tará fúañti sát di, ódode engori tará yíanor mazé zuraiyé de. Tóile rasta gáñça onora dekíba, rasta de, rasta dekíba, college dekíba, school dekíba, iíno maincé bana de, samaje bana de. Ze niki samajottú de asé rastar zorurot forer. Tóile rasta yían hone banaibó? Samaje banaibó de. Samaje kongori banaibó? Yíanor mazé ekkán hukumot táke. Hukumote de asé honnár mazé hondilla rasta bana foribó, yían tará fáisala gorí. Hukumot híbare basé hone? Samaje. Otóba nabasíle udda uçí aiyé de hontú? Samajottú. Ze niki Bormar Tatmadaw uçí aiccé, zulum gorér, maramari gorér, manúic hótom gorér. Montor hukumot gorér zomin yíanor bútottu. Zomin yíanor baáttu gorér óile udún decór mazé montor zomin yíanor manúic diya di. Zomin yíanor manúic loi zomin yíanor mazé hukumot goré. Tóile yala añárar Arkanor zomin, añárar zomin, ze zominor mazé de asé Kareni Musolman asé, Kamen asé, Moro asé, baade Mog asé, Chakma asé, zetará asé, beggúnor zomin. Yíanor mazé beggúnor hók borabor kaim táibolla. Ar Rohingya koumoré zenain genocide goijjé, zetará goijjé, zedún asé, eçé bútottu ar Bormar Tatmadawr bútottu, beggúne sáza faibolla. Sáza fai baade yó ki Rohingya koumor genocide hótom ói zagói? Ki Rohingya koume hók fai zagói baade, Rohingya koumoré 30 bosór baade, 50 bosór baade, 70 bosór baade, Arkan yían arbar kobza goríbolla otóba zulum goríbolla nabáfibo né? Toi yá yó añáráttu báfi za foribó, zimmadari añára hoddúr loi giyí, oinno koume hoddúr loi zar. Oinno zati zetará niki rasta gáçar mazé onora suke dekór, añcir mater, onora hamot zodde hín dekór duwa, onora ham gorédde hín nedekór. Onora de asé ítara hoto házar department, hoto boro boro department, hoto dhoilla department, hondilla tax luwa, hondilla giya luwa, ín beggín rasta gáçar mazé rastar fine mara, beggín uçí aiyé dahá za. Montor hín honó maincóre zulum gorí gorédde no. Azadir sáte hínolla honíkka demonstration gorér né duniyar mazé, honíkka honó tax borédde nizor hukumotoré, honó demonstration gorér né, añáráttu kiyólla tax bora forer buli hoi, honíkka honó hánar mazé, hána kine de duanor mazé, de asé 10 fiya, 20 fiya, 30 fiya tax uçédde hínor mazé, de asé hínor mazé honíkka hoór né, nizor hamanittú bosóre bosóre de asé government-ore hodún diya foredde híyanolla honó decór mazé, duniyar mazé honó azadi koume demonstration goijjé, hukumot loi hortal goijjé de asé né nái? Nizor hókolla hortal goijjé de asé de. Tóile ín bone de hontú koum ókkole, zat ókkole de asé hín inoré kaim raikké de. Muúmikká. Tóile onoráttu báfa foribó. Fottí ekkán farattú, toónottú, Arkanor zominor bútore onoráttu báfa foribó, public speaker uçíbolla. Kiyólla siyasotdar zedún asé beggúnoré, public speaker ókkoloré, hítararé political party re hone backup de? Hukumote de. Hukumot honnó? Military ttu dóra cúru gorí ekkuare foijjonto, fulic foijjonto fán, rasta gáça foijjonto fán, election commission foijjonto fán, beggín, ín beggín óiye de hukumot. Tóile beggínor de asé position asé, beggínor system asé. Tóile añára Rohingya koumottú, baf bái endottu, de asé zimmadari loiyó de híya baade yó, azad ói zagói baade ki duniyat aiyóre héçe ki soñi táibo né Rohingya koumoré azadi yían di rakíbolla? Tarár górot taráttu zagói no foribó né? Azadi yían rakíba kongori muúmikká? Toi rakíbolla de edún department banaibá kongori? Nizor zebottú, nizor duk gorí, mehénot gorí, ham gorí diya no foribó né? Maincé azadi faiya koume dece zefán, hín goríbolla, hín goríba de hín bede beggín fore aiyér de. Yadóra hín faite, yadóra ki gorá foribó? Yadóra ki gorá foribó? Ín beggín báfe sinta gorí fura koumottú de asé mozbut ówa foribó, dóro ówa foribó, Rohingya koumor military bará foribó, Rohingya koumor de asé mozbuti bará foribó Arkanor zominor mazé, Rohingya koumor human right activist bará foribó Arkanor zominor mazé. de asé zimmadari loiyó de híya baade yó, azad ói zaigói baade ki duniyat aiyóre héçe ki soñi táibo né Rohingya koumoré azadi yián di rakíbolla? Tarár górot taráttu zagói no foribó né? Azadi yián rakíba kengori muúmikká? Toi rakíbolla de edún department banaibá kengori nizor zebottú, nizor duk gorí, mehénot gorí, ham gorí diya no foribó né? Maincé azadi faiya koume decé zefán, hín goríbolla, hín goríba de hín bede beggín fore aiyér de. Yadóra hín faite, yadóra ki gorá foribó? Yadóra ki gorá foribó? Hín beggín báfe sinta gorí fura koumottú de asé mozbut ówa foribó, dóro ówa foribó, Rohingya koumor military bará foribó, Rohingya koumor de asé mozbuti bará foribó Arkanor zominor mazé, Rohingya koumor human right activist bará foribó Arkanor zominor mazé, Rohingya koumor leader bará foribó Arkanor zominor mazé, fara fara zaga zaga zaiyóre speech di fara fán, azadir babute, koumor hókor babute, Rohingya koum Arkanot táiyan táde yiánor babute, ar de asé international law re breach no goríyóre, oinno zater de dórmor babute, de asé golot hotá no hoiyóre, de asé endilla cúndoijja cúndoijja gom gom hotá hoiyóre, nizor hók kaim goríbolla, Bormare zendilla warning diya forer, héndilla warning ó dode genocide no goríbolla, don sá. Toi iín beggín de asé hattú gorá foribó, Rohingya koumottú gorá foribó. Arkanor zominor time óiye, Arkanor zominor mazé military fúañti fúañti siyasotdan ókkol fara fara zaga zaga beggínore ettefak goré de, de asé oinno koum ókkolor udda, zetará niki zulum hár, tarár udda nizor fúañti cámil gorai, tarár udda de asé azadir babute, tarár udda de asé nizor fúañti bol diyaiyóre, tarár udda muúntu tili di faron, iín beca beci zorurot asé. Duniyattú modot loi faron zorurot asé. Loi faron híyan baade yó Arkanor zominor mazé beca beci zorurot asé. Ar duniyar thíyattú Rohingya koumottú, refugee ttú, refugee r hamani hín honó bank or mazé iri liyó no faror, udún decót no lor. De asé udún udún decór mazé bank account kúli no fari, UNHCR or card loi. Góror mazé rakí no faror, honó property kini no faror. Toi átalla kucíc báfo, zomin híyanottú beggín faiba. De asé usol usol tokka zedún niki dec ókkol asé, hondilla gorér, hondilla azadi, oinno koum aiyóre keti gorér de, oinno koum aiya gorér de, hodugún mas, hoto tan mas uçér Arkanottú, hoto tan, hoto dóilla, de asé jinis ókkol uçér Arkanottú. Nize bana dan goille, dan udda fura duniyar mazé di fariba de, eddur asé. Arkanor maincóttu honódin wacá tirecá mora no fore de, eddur asé. Nizor building kuthá hín Arkanor zominor foicá di banai faribá de, baáttu manúic aní di héçe Arkanor mazé bolke ham gorái di, beggínottú de asé húkumotor hamot lami zagói foribó de endilla asé. Montor lamibolla de faibolla híyan hontú aiyé de, resources íba hontú aibó, íba tax íba hontú aibó, beggínor foicá íba hontú aibó, beggínor de asé amodoni íba hontú aibó. Kiyólla ín beggín ham, héçe honó honikka boi táibo de no, beggínottú ham. Hamor zimmadari híyan hé dur foóñsiti. Ar manúic parliament foóñse fán, parliamentor mazé zetukkúnor mazé foóñse, parliamentottú honó ekkán decót za buli maincóre só, onora piling loiti, tarár guard óiti, tarár de asé fous óiti, tarár fúañti táke, specialist taráre solibolla. Hé dur foóñsibar age, de asé onora Ukrainor mazé só, zeçé niki, de asé Ukrainor mazé, de asé héçiyar president, cúkkor thaimor mazé ki accíl, cúk accíl, dukkór thaimor mazé ki ói giyói goi, ekkuare mazé military fúañti rasta rasta ói giyói goi. Toi kiyólla ói giyói goi de, tóile híyan de asé híbar hók de, zominor hók de. Yá yó hé rastattú cúk faile ar moto sár montú hoçé aibó, ó de age ze durot foóñse, durot foóñsibo. Ze niki oinno dec ókkolottu minister ókkol, president ókkol asé. Yá yó Arkanor zominor mazé Rohingya koumor siyasotdar héntu uçá foribó, beggínor hókore kaim goríbolla, duniyar loi hotá hoi fara foribó, duniyar loi, ICJ loi, Bormar bútore yá táki NUG, ar de asé ítarar representative, ar de asé PDF, ar de asé Arakan Army, ar de asé oinno oinno, de asé zedugún niki lumiyo zat ókkol asé, Arkanor dháke Shan State asé, Bago region asé, Irrawaddy asé, de asé ín beggín loi, de asé ódde dhákor dhákor zedún asé, Bangladesh asé, ítarar loi, Indiyar loi, dhákottu. Ziín niki dhákor border koum ókkol asé, zat ókkol asé, nize for, sin foriso gorí faror, de asé jiran óiyo, de asé ítarar loi gom tákon, tarár loi ettefak tákon, sulluk tákon, ziyánor mazé Bormar military genocide gorér, marer, dóra gorér, Bormar bútore koum ókkolore, yíanor mazé Rohingya koum bilkul na ettefak de yían, de asé zahér gorón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.